Jogu kontinuasaun BNCTL Cup ronda ida tolu lori ekipa GMN Holding hala'o jogu kontra ekipa Eto Group kuarta ne'e. Iha inísiu jogu ekipa rua tun kontinua lansa kedas kontra-atake ba malu tuir estratéjia husi ekipa ida-idak nian. Nune'e liu de'it minutu balun ekipa GMN Holding hetan uluk oportunidade konsege lidera uluk golu 5 tutuir malu ba ekipa Eto Group hodi halo skor sai ba 5 a 0. Ho skor ne'e lori ekipa Eto Group mós koko muda ritmu jogu no tenta atu marka golu, maibé la konsege tanba defeza husi ekipa GMN Holding nian sólidu tebes hodi salva bola. Nune'e jogu kontinua manas, ekipa GMN Holding maioria komesa domina liu jogu hodi aumenta tan golu 5 tutuir malu ba ekipa Eto Group hodi muda skor sai ba 10 a 0. Ho skor ne'e lori ekipa Eto Group mós lakohi lakon espíritu vontade jogu hodi fó presaun ba ekipa GMN Holding, maibé la rezulta golu to'o termina jogu primeira parte remata. Hafoin ekipa rua deskansa tiha minutu balun tama fali ba jogu segundu parte, ekipa rua komesa halo mudansa ba jogadór, nune'e sorte di'ak ba ekipa GMN Holding aumenta tan golu 3 tutuir malu ba ekipa Eto Group hodi muda skor sai ba 13 a 0. Ho skor 13 a 0 ne'e obriga ekipa Eto Group mós halo asaun kontra-atake ba ekipa GMN Holding no iha duni rezultadu konsege marka kedas golu ida ba ekipa GMN Holding hodi muda skor sai ba 13 a 1. Ho nune'e molok atu termina jogu segundu parte remata, ekipa GMN Holding hetan tan oportunidade iha minutu ikus konsege aumenta tan golu 3 tutuir malu ba ekipa Eto Group hodi muda skor sai ba 16 a 1 to'o termina jogu segundu parte remata. David Gonçalves, GMN.